السلام عليكم، azul fellawen، bonjour tout le monde. اليوم غادي نحضروا كيكة بموزه واحده، نقدروا نحضروا بها كيكة لذيذة جدا بالشوكولا. Aujourd'hui, on va préparer avec une seule banane un gâteau moelleux très bon au chocolat. تابعوا الوصفه، suivez la vidéo. السلام عليكم، نبداو على بركة الله. هي كيكة سهله. نبداو بالمكونات الجافه، نخلطوهم كلهم مع بعض. On va mélanger tous les ingrédients secs, puis on va préparer notre gâteau. Le sucre. Pour les mesures, vous allez les retrouver dans la boîte description. الكمية تاع المكونات غادي تلقوهم في صندوق الوصف. الآن ندير السكر هنا، دقيق، la farine، lait en poudre، حليب مجفف. اذا ما عندكمش حليب مجفف عوضوه بالحليب العادي، يعني كاس. Si vous n'avez pas de lait en poudre, vous le remplacez par du lait ordinaire, un verre. Cuillère de cacao en poudre, 4 ملاعق من الكاكاو المر، la vanille, une pincée de sel. نخلط كل شيء et je mélange. عندي زوج حبات بيض، deux œufs، هما زوج حبات بيض، الزيت 80 مليلتر، pour l'huile 80 مليلتر. وغادي نخلطهم بالضراب الكهربائي او باليدوي. Je vais mélanger ça avec le batteur électrique, sinon avec le fouet. اللي ضربته الان نحط كل المكونات، غادي نروح نضربهم بالضراب الكهربائي. Je vais mélanger ça avec le batteur. الان نضيف كاس من الماء اللي هو غادي يتخلط مع هذاك الحليب البودره اللي غادي يعطينا الحليب. اذا ما عندكمش حليب البودره ضيفوا له كاس من الحليب. Si vous n'avez pas du lait en poudre, vous mettez un verre de lait. Ici c'est de l'eau puisque j'ai mis du lait en poudre. غادي الان نضيف كاس من خميره الحلويات. Maintenant je vais ajouter un sachet de levure chimique. اخير نضيفوا الموزه تاعنا. هنا عندي حبه banane تكفي، تقدري ديري حتى زوج. Maintenant, on va ajouter la purée de la banane. J'ai une seule banane. Vous pouvez mettre deux. Je vais l'écraser. تسخنوا الفرن تاعكم على 180 درجة. Préchauffez votre four à 180 ou 170 et chemisez votre moule. ودهنوا ال moule تاعكم وديروا عليه شوية دقيق أو ديروا ورق الطهي. Bon، غادي نعاود لكم: زوج حبات بيض، الكاكاو 4 ملاعق كبيرة، الدقيق 150 غرام، السكر 150 غرام، الزيت 80 مليلتر، الحليب المجفف 50 غرام مع كاس ماء. اذا ما عندكش حليب المجفف ديري كاس حليب، كيس من خميره الحلويات، واحدة موز مهروسه او زوج حبات، و la vanille وقبصه ملح. ودهني ال moule تاعك والفرن يكون مسخن ودخليه مع نوجدوا la sauce ولا بغيتي اي حاجة ديرها من الفوق، يعني كريمة يعني. Pour les ingrédients, vous allez le retrouver dans la boîte. 4 cuillères à soupe de cacao amer, 150 g sucre, 150 g farine tamisée, une pincée de sel, un sachet de levure chimique, 50 g de lait en poudre, un verre d'eau. Si vous n'avez pas du lait en poudre, vous le remplacez avec du lait et 80 ml d'huile. Ainsi, une banane écrasée. الصوص ولا ال glaçage اللي تبغوا، اي حاجة عندك ديريها. انا غادي ندوب شوكولاط وندير فيه شوية كراميل اللي عندي دائب، sinon تصنعي كريمة اللي غادي نخليها. نديرها لك في صندوق الوصف، تخلطيها مع شويه شوكولا وخلاص. Voilà, je vais me décorer mon gâteau avec du chocolat fondu avec un peu de caramel. Sinon, vous pouvez préparer une crème ou une sauce au chocolat. Vous allez retrouver dans la boîte de description. Et أنا صنعت glaçage هذه راه برد، نعاود نحميه. تخلوها هكا ولا تزينوها برقائق الموز او شويه كاوكاو. Vous pouvez la laisser ainsi ou vous la décorez avec les amandes effilées, sinon des cacahuètes grillées. انا عندي هنا كاوكاو مرحي، خليه غير زويق. هذه هي الكيكه تاعنا تاع اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه. تغطوا لايك وتشتركوا في القناه. Voilà, ma recette est terminée. J'espère que vous avez aimé la vidéo. Vous likez, vous abonnez à ma chaîne et bon appétit.